Salam sejahtera diucapkan kepada Dr. Nur Saliza binti Muhammad Zuhaini dan hadirin-hadiran sekalian yang saya hormati. Saya Junior Jerome James Kesuti memegang nomor matriks di 20201094948 akan membentangkan pengucapan awam saya yang bertajuk penderaan kanak-kanak. Penderaan kanak-kanak. Apa itu penderaan kanak-kanak? Dera ataupun suatu perlakuan yang zalim dilakukan kepada kanak-kanak. Dan ini biasanya berlaku kepada mereka yang berusia 18 tahun ke bawah. Itulah dera. Dan dera ini juga terbagi pada 3, yaitu penderaan physical, mental, dan juga seksual. Kita akan mengetahui apa faktor berlakunya penderaan ini. Yang pertama adalah tekanan di tempat kerja. Ibu bapak yang banyak kerja dan juga sekiranya mereka dimarahi oleh majikan, mereka cenderung untuk balik ke rumah dan melepaskan segala kemarahan mereka kepada anak-anak mereka. Yang kedua adalah masalah keuangan ataupun krisis ekonomi keluarga. Sekiranya ibu bapa mengalami kesempitan ataupun sedang mengalami masalah keuangan, mereka cenderung untuk mendera anak-anak mereka karena mereka tidak dapat memenuhi keperluan dan mereka berasa stres. Yang ketiga adalah krisis rumah tangga antara suami dan istri. Suami dan istri yang bergaduh menyebabkan mereka melepaskan kemarahan mereka kepada mangsa mereka, yaitu anak. Dan terjadilah dera. Yang keempat adalah kurang didikan agama. Ibu bapa yang kurang didikan agama cenderung untuk mendera anak-anak karena mereka tidak tahu bagaimana besarnya tanggung jawab sebagai ibu bapa yang membentuk anak-anak mereka. Seterusnya kita masuk kepada kesan penderaan anak-anak ini. Anak-anak yang didera akan mengalami masalah tekanan. Apabila sering didera, mereka akan mengalami masalah tekanan mental dan juga psikologi. Mereka tidak kuat untuk menerima lagi dera tersebut. Yang kedua adalah anak lari daripada rumah. Apabila sering didera, anak-anak akan mengambil keputusan untuk lari daripada rumah. Hal ini karena mereka merasakan lari daripada rumah adalah cara terbaik untuk mereka lari daripada penderitaan mereka apabila didera. Yang ketiga adalah anak-anak mengalami kecederaan fisikal. Anak-anak yang didera secara teruk akan mengalami kecederaan di tubuh badan mereka, dan dari segi fisikal mereka melalui pendarahan atau masuk hospital, dan itu adalah sangat-sangat buruk untuk mereka. Yang keempat adalah akademik mereka akan merosot. Akibat selalu didera, mereka tidak dapat fokus dalam pembelajaran mereka karena mereka takut dan tidak dapat belajar dengan baik. Ini menyebabkan akademik dan juga prestasi mereka menurun. Seterusnya kita masuk kepada langkah mengatasi penderaan kanak-kanak ini. Tidak lain tidak bukan, yang pertama adalah peranan ibu bapa dan juga pengasuh. Mereka sepatutnya perlu memberikan kasih sayang dan tanggung jawab yang penuh kepada anak-anak dan menjauhi daripada melepaskan amarah kepada anak-anak, melainkan bersabar diri dan bertenang dan menjauhi daripada melakukan penderaan kepada anak-anak. Yang kedua adalah peranan masyarakat. Masyarakat haruslah pekah akan kawasan persekitaran mereka dan tidak berlakunya kes penderaan, dan sekiranya berlaku, mereka boleh melaporkan hal ini kepada pihak yang berkuasa agar diambil tindakan. Yang ketiga adalah peranan daripada kerajaan dalam menguatkuasakan undang-undang. Kerajaan perlulah menguatkuasakan satu undang-undang yang ketat untuk melindungi anak-anak daripada didera. Polisi-polisi yang haruslah diutarakan dan juga dibuat agar anak-anak tidak didera, dan sekiranya terdapat berlakunya pendarahan, si pelaku akan dikenakan tindakan undang-undang yang sangat ketat, dan ini menjadi pengajaran kepada yang lain. Kesimpulannya, anak-anak merupakan aset yang sangat penting karena mereka merupakan pelapis negara. Jadi elok kiranya ibu bapa dan juga pengasuh maupun masyarakat dan kerajaan memulai usaha untuk menjaga anak-anak. Harus kita ingat, anak-anak bagaikan kain putih yang perlu dicorakan dengan corakan yang terbaik dan bukannya dengan corakan yang tidak elok dipandang mata. Fikir-fikirkanlah. Sebelum semua undur diri, saya ingin memberikan 2 rangkap pantun. Daun selasi, daun keladi. Terima kasih, jumpa lagi. Yang baik itu datang daripada Sang Pencipta dan yang buruk itu datang daripada saya sendiri. Sekian, terima kasih.